Haina hai lam so kok krang ni srai panda o khapang ni takuk te bukuk chong tini sing non bus kang haina hai sanjani jorawo tini da kaisa sini hasteni mo tai kene gereng hai ke baru sap gereng hasteni boni khorang bai kobang ma bono lokorong no boni khorang bai tini belai ke khasang boni samung no khna bai tini sing bono siklani pan busuk pan kotor sini hasteni busuk soba mung tong bono ni yak bai busuk soma mung tong sini u hastewo samung mo samung no karai bu sini u siklan pan bai sini hasteni lokorok busuk pan ma oi to potai kene chung tini u srai panda ni bising te chung non bus kango sini u srai panda wo kokrang ni srai panda tini chung nograi ngai phai sini ro toi phai jak sini nograi okra sujit debar mano chung pelao no sini nograi okra sujit debar mano sini u srai panda wo lamsang hambai sini nai tong nai joto kok khorang ni joto audience no pulen okra no kulmung yafaro te ani saksalai rong no chibai te kusrom no haino hai hamjang mani yafarai no joto ni buskango ang tini phai sopai ka tini takuk ni bising te ang kok khorang pandao kai joto no belekhen sanja ka ham beleke hambai takuk no tini sini u srai pandao mon bangi ni sing bono ringoka je sini hasteni lokorong no boni khorang bai boni khorang ketei bai sini nai tong nai kok khorang senal no nai tong nai boni khorang bai joto no khabai rasawi methek na mai hinke ang pelao no sengani mosogo sini tini ni o nograi sini sumit debor mano angke bofron ni simi nang o rasamung ro khaparogo yaprok se kisa saikna da de bele hambai sini takuk no bo sengman hinke actually rasamung ni hapar faimani hinke ang beshi to balagi akho 2016 no ang mane rasamung ani recording go kai bon selai sekang phano ang jefro ani study life ang poritong mane jora rok ni simino ang mo samung bai te rasamung bai ang gadalai tongo hai phano ajara rok kai rasamung asuk kereng jagya sing college rogo yakaba jefro school life rogo apro rogo chen kabang ma jaga o school no hote participate khlanya rok kai ang beleno ajaga rogo mane excited bo haikene kerengi trek kai puila mo samung bai kereng mani boni yagulo kai फाइते ट्रक mo samung ni hapa ni simi teksa kasai phaya ko samung wo phaika bo hangke bahite phaika himale je jorao ang mane tam hine baptist manao mane tak sana thaka hangke christian ngo nge ching church rogo hangke mar sau hangke boni bagi tamang church rogo le ro samna hangke obororo rosabnani sepman uta hangke ama haikena rosabte angbo saima kaje ani sak ni bisingo mane resap thani ba ani mane kisasa rungmung tong nei yabon bagai no trek ke phai resamgo gedal khata hingkai abo hingkai 400 ko resam mani hingkai te kaisa ketamo jefro ang college life ang study khai tong puru apuru chini je lamsuma panda ya khabe nobin boron abo je siklaro boro saimana jara college ang porimang kani je asai thai khwai ni DDMC college Dasarath Dev Memorial College oro ang pori haimani ngbo puro nobin boron ungmani jorao mane kok borok samung resap nai nangu hne am hai phai kata kai cha bo ang try khai nai ka kai resap nai ka pun puila ngai resap nai mani ang sak asuk to perfect ya ba om hai kana trek samun ha pro phai kata hakena try hakena perfect bang thang tian bang engke sini hasteni siklaro ni hai khaba phainai generation katal phainai ron kaisa no tabu chungchang log je hai ama nei mai gadalai tomai mani kenung bono bahai kenai bono bahai ke bo mathak ke sanai nini bahai wan song be bono chalak sanai chini loko nai thonai ron kisa saikna jodi nung khorok siklani phan belai ken important kok no chung belai kam ka khana nango te wan su thai klai je nai tongnai rong ang sanan mu chungo puila hingke tam sanai sini dofani sikla rok am sukai tabuk je hamya mani bai gdalai tongo boni bagai sini sikla dofa rok belai kheno chung kubuni dofa be compare khlai ga hingke belai kheno uklogo ni chung nugo tam himale sini sikla rok tabuk am suk hamya lama be gdal jak abo sanan moton ya hingkai boni yagni chung yognani bagai joto nung ang chung joto thansa mangna nangnai puila hangke
te kaisa hangkai naidi omo hai manui je borok use khayo o mani use khaika hangkai waise use khaika hangkai boni yagni kogoi thanani belai khe tuku mane belai kothinta bangla bini thanga hangkai hangkai omo hai jahate aboni bagai no tang thung je nung amani baje pro gadal thangka hangkai nung aroni yognani belai khe tuku hangkai mane nung amo bai je mansa gadalya tongnai nangnai bo hangkai tau bo jara amtui mani bai gadalya khu bong bagai samung ang ekaba koimung hangkai te kaisa hangkai jara gadalai tongjak borok yogui mai angui tong hangkai borni bagai tamo tong sep tongo tabuk jata rehab center rok hini chung nugui mano hangkai rehab center rok bai nung gadalnani nangnai hangkai nini bakhao bo muchung mani tongna nangnai ang jeo mani ni yognani muchung suka nei karon tabuk chung sana thaka hangkai baksa muchungui tongo ang yognani phiaba bo nuguri hangkai abo tesa mane ama use khane muchung thang hangkai amtui haino nin bakhao bo kaisa grak wansungmani nangnai jang o yagni jeska pon yognai ni amo haitrok hangkai te kaisa hangkai norok jara tabuk bo omo hai bai gadal jak yogi mai ang tongka hangkai norok personally ang bai koringi mano tam hangkai chini ani kamio kaisa chini motha tongo motha monte mane kaisa songstha tongo chung anti drugs committee hine kaisa tongo chini kamio kamio chung aron changlai aro bebak chung committee rok khlaijak chini amchai joto khlai laijak hangkai chung jeman sak chini ngo jara amo hai bai gadalai tongnai rokno chung kun jara bono romkha baksano romai police rohka baksano ba chung bujokha te baksa jara hamnani musungui tongsugu phiaba bo beni financial problem rohka hangkai chini mothani chini je anti drugs committee ni hangkai chung kichamecha chuba churiui chung rehab center ro rohriya koibo chung hamliui tonibo hangkai boni bagai norok kebo jodi omo hai ungui tongo hangkai jodi no hamui mayang tongkha hangkai norok sungbai krungdi ang bai personally krungdi ang je mansak chubanai omo hai galai ke hamba takuk sumitong hangkai ang takuk sumna haino sungani musugo chini usrai pamnani bisingte mane umtai chung onek somoyo mane जों खोना फातारगो बैनो सेसे खोनामाराव मुताहाय बैथ्राक जानाय रनो माने रहरवानि गाहाम हामख्राय खायनो बाङै जे रिहेब सेन्टाराव एनजिअ रक बा कोनो मथानि तैरि सनाजाक दं हाफेन बरक ताबक पाब्लिसिटी खायमु सुग जायो माने अनेक बरकनो साबो जे बरकनो माफिया रबाय दमकि खाजा ताने हाय खाय हाके सौ माने अमताहाय केनिनि जे मथारक बदे मुताहाय कोनो समय माफिया रबाय दमकि रक खायजाका सिनि लोकरकनो के सायखरा aw belai nang mani ko pula hangkai to sana thaka hangkai domki ni selaise kotor tebo gotona tongo tebo story tongo hangkai haipana sung omono mane kirilia actually sana thaka hangkai jara omo hai bai krungi tongnai borok ni sakao tebo mane phandenai tongo do hangkai borok tamo khlai boni yaba mani rok tongo rokni rogo bo sungno sikri mani jara rok tongo hangkai jara chini a committee o tongnai borok no personally bo kisa attack khlaika ke noroni family no attack khlainai norok saichung tongpre attack khlainai norok koidin no group khai tongmane om hairo ke attack khlaiga haipana chung bakha baya oi thansa kai chung samung khlai mani bisingtei chung truk ke success ngai phaiye tabuk ga hangkai o borok ni je fan nukli asung kicha borni chung lem khana nukha hangkai jara je om hai business khai tongnai rok hangkai o business khai tongnai rok no bo chung samang bujokmang tabuk kubuni lamo tui akoi phaiye tabuk borok normally laibono tong mane ani kami amchai digiro hangkai om hai choli tongo hangkai abono sanamo chongo je kono borok om hai bai dom kiri jak phano khabanya ni kri ta kiri di obo amtei dom ki phaino tongnai haipono obono chung kiriya oi nazar andas khai bas kango himdi sarja success ngai om hai ta kyang pai thaya motai khine tei bus ngani musuk jawo no hangkai motai kinyo ni je amongo je rehab center krok lai mani thaibo motai ke je sawi nungoi hai samno loi ngoi phai ble joto no hangkai ora jaga kichini borok simi de na bini bo song bede to actually obo starting point hangkai chini bo songle obo start khai do chin bo songnai di chung asai phai ga hangkai songle tam hinai mane kisa kamini borok ba omo hai to obo kaisa phatar hasteni obo hai samung nungsi obo je sitra mane hangkai obo jeta manufacturing yakha ba jeta snama jaga obo chini kami rogo ya obo hasal hasteni hoten phayo phatar hastan hoten phayo boni bage puila starting khlainai rogle chini dofani borok nukjagi ang kubuni dofani borok no obo jeta
directly sana thaka angke phiaba borok no phurungni simiri nai phurungri mo yagulo no turik turik loi khairi nai kaisa bete kaisa chain system ko khlai rio taburon di ano sekang phurungri kang kang botam khai pula pula o ano bo rang pusa nang yewu no magna no bo no use khari tong gra nai bon yagulo hang tam khane ning je pro aboni ekdom addicted ing thanai bong aprong kang ke ning jesa ke pano se abo ning nas nang sinai gani ni nogo nung family ni yago yakaba parents ni yago nung rang sana ni chengnai ngai nung rang maya ngi thangka hangkang ke no bo pha ko din da nai ba ngai rang riang thangka hangke tam khai borok jora jora o mobile rok ba bike rok gari rok je jara tongnai borok ren rok riu ngai omo haike no aje phalnai rok borok naruk tong ngai amte khen start khayo khaite khaite bo tamang tabo aje borok bini pura paibe kha mane paibe kha bini sorry ba mota mota damage ngai pano bo use khaitong nani nango bo addicted bon bage bote khoroksa no rom te khoroksa katal srai no rom naibo botam khlaine bo bono 10 din 15 din magana bo bono use chalai me bo amo hakena change system thangai jeng mane khoroksa ni bisingti na te khoroksa te khorokni ni bisingti khorok ba abdi ke thangmang pura kaisa amo haing thangota ekdom boni ko gom hakeno tam sanai chin boro amo hakena iko tebo godali thangate sarjating thangota yom haitai ko itu kata kung kabela ke hambai samunang mas information rowan bangai kini ni sakbai tham kini ni mutahai gana gini ni boro rono mutahai bai mane gadalei mane mutahai kunu jungjalo klaimer rok denung sakbai tham ni sakbai tham mutahai nungmar rok deto tam hingke tabuk choto kamidi go seseng nugui tongo omo hai ekdom tam sanai 90% the young generation ro 90% addicted ngi thangka obo boni bagai ekdom ani mokol bai thang ani kami ro gono kabang manu guitong je boroni family busa kaham tongmani joro kaisa ekdom mane shikkito educated family haifano boroni ojungjal busa khoroksa amting thangmani bagai boroni turuk khai bongni bial phainai tam male obo ang je khanamani kaisa putla chikon te roksa 500 টাকা rokni khanabo omo haike jodi bo regularly use kai thanga angkai tam ongnai bo rang nano nangnai boni bagai family bele jungjal phayo walai kaisa to phan phayo ngai boni sate eko omo haike no bini sori bo damage ngo ngai ambe keno khoroksa khoroni thimarok bo sung nugo bo ekdom kono bini sori le angai thangai thoi thangmarok no paitha jora rok ngai omo bele kirima singsa tha ngai tabo haine hai singani musuk jago no noni je o mothabai kare jagri heb center ro tabo busuk jona rok mane busuk motahai patient rok bo mane motahai hamui thangai amne sung gangai to sung tamo khlai amo haike guardian be kok salai age pula rogole guardian be kok sayo no direct romoi no je jaga borok amo use khai tong a jaga no chung pura gerau khai romoi akoi no tuni ri marok tong ga amo hai engui je success nukjangmani khetre bo jamden guardian bo lokhe chungbai contact khaika jang wan bosana rhonani ba te amo kok salai rogo tuni kha prai amtei 100 plus rogle chung mane rehabori kha ga baksa to sokpai ka baksa to 1 year 2 year ara hain tong hami pa na tong lok tongo gai prai ati 100 plus borok rok no chung turi mani bisingo 70 borok le hamka amo haita ni parsin borok amo hai melai de samung kaham khai to sini bukuk song sini taku sumit song ang belai ka hambai maya par motahai sini hastini final generation ni srai khonai rong ne bangi je borok bangchom kaha bangchom samung ya pe semani bangi motahai kene chung srai ni bising tui motahai nangpung mani ko no salai thai kalai ja haini bangi ni chung motahai ke nograi hastini borok sa motahai sikla artist hai ke ba okra sakra mangrang barang borok rok no hai ke ba nograi rong na chung sini upanda walam so tomani ke chung kaisa manai no nawani thangaibu sini generation si tongan nang kaisa manai no sawani thangaibu chung se tongan nang haini bangi chung main tama bo sini jungjal ponono pila muthaglai khene janai on porisi sini je nangmani songmani pono chung maibu hamkhrayo phainai hanbani khapangni ta hukte bo khukjong chung sini usrai pandan mesin bising tui belai motai serious matter no tuiino jate sini phainai srai khonai hai ke motai kandar gindir kereng tongnai hai ke waisa nai thogjo rongnai ro taksi ni rok bathawasidi tongthomung kisasi sini langmale belai koloksi nung sarsa tongthomung ni bangai nai
matahi jengjalo kelaike belaina sini nang simi ham krayo phaya khanai nukung simi keluya khanai sini dofa ham kraino tebe keluk thangai matahi khene sini jeng sini u nagrai okra sumi deur mane khoktei jeng kaisa rasa mutang sak khanai na lagane jotono nai thongai khapang ta khukte bukuk song sini kokhang sini nai thongai na ang belaike nang soyawi nai thongai ni koimu narakjal geseng tabok sini takuk sumi ni khorang ketei bai sing sini u pandano khana laijaban jinali hor samung kai ani bai thangni samung kai compose kai pike jomatia te ang kai bono music rikha same studio kai music video bongui thangka kai hor samung phaimang kai jepro rusamung ne haparo phaimani yagolo kong recording khaika haipano mane single classical vocal go naje ba pula ke bon bage tamung rusamung haya ro kai abo video rok khaide lagi ba bunyo je producer no phone go ke borok asuk gothok jaya bon bage man te serung tong ko tai serung tong hai ke pro abo pula rusamung ba kyo ba khana kyo ba no khana bono ani pula rusang ba rusang non chengan Riginai samuthikane shagno bolaye Ufilei na shigi manai kelango 1, 2, 3, 4 Riginai samuthikane shagno bolaye Ufilei na shigi manai thangtero Riginai samuthikane shagno bolaye Ufilei na shigi manai thangtero Oh samuthi bu barba asnai thogla Bono kantere asek machangla Samuthi bu barba asnai thogla Bono kantere asek machangla Riginai samuthikane shagno bolaye Ufilei na shigi manai thangtero Riginai samuthikane shagno bolaye Ufilei na shigi manai thangtero belai ke hambai takuk sumit dewer mano engke belai ke kana thongon bisi tang hai na hai hambai ya farja go chini nagrai no engke chini jeng panda ong songsamani engke na mono je chini siklaro no bahai ke jeng tebe kha sotowani samung homung rogo tebe mot hai cha samung no toborowani bangai ne chini jeng panda ni team snarak lai ha engke jeng tabok ni serai ro kobang mano age ke bumam phuaro si serai khonai ro no mane asuk satung keprama ro go thungnang nogo sa hapai sidi nglai te ode ba games hai thung football cricket thunglai ne tabok ke ne nogo asuk si sring mane games to serai hundi okra hundi sikla pas hundi ta the de ba anak sambai sing hai 4-5 gonta 6 gonta te pas thungnai to mane kaise games ko lagai na thungnai ke bo ta hai ron nang mane bahai ke ni personal view ba ke iwan song ba ke mar nadi Sing actually omai hamya sangba gedalmani oboni bo gobang ma reason tongodo main hangkai sing tabuk chini yours rok chini sikla rok kaisa hangkai thungmung bai bele chaljak do je borok bo rusamung mosamung yakai thungmung kono games bai kri hangkai boni wansuk mano alada jaga thangjak wansuk sidi bo jehetu thungmung bo kri mosamung bo kri omo hai rusamung bo kri bini kono mane kaham samung ni jaga ko skri mane no bo amo hai jorao hamya jaga time di tongo bo bini wansuk hamya jaga bon bagina naidi sing kubang madik dia tin wansuk hangkai chini au nu thajing samani chini jorarago hangkai ching school life tongpru school shooting hangkai se mai phat chak hangke diborda sia satung tong saimia sing je kono ekta thungmung bai gedali hangkai omo haino tabuk rogo naidi thungnai rok bele kri kha hangke
ke tabuk to te bose opportunity ka ham te bose mane tam chanai agi hingga hangkai jeng football kaisa mangka hingga hangkai a football samra je pro kisi khango bono subui se thanglaiu hingga hangkai tabuk hingga hangkai naidi nono ball available di tongo bat available di tongo kabang ma equipment tongo tabuk ko mani tongo ball se ko gya hai pono se thangnai se krui hai deba hingga boni bagai kaisa sanamo songo jeng je man saksini guardian rokbo jani mane basaboti rong no mane tam sanai puila hangka ang sanamo songo ang khoroksa tam nai ese hamhia pono kokborok rosab nai ingei norno koinan musongo kaisa hangka ni jene bosano sob somoy no neng bini nahar mung yakaba bini wansung mung tamo segang wansuguradi kebo tongo bini talent music go kebo ni dancing go ba kebo ni acting go kebo ni ba games and sports kebo writing go ke nung segang wansung nang bini mane bo jagao bini talent bisi ku hingke je jagao bini talent bisi a jagao no bono rohdi ning kun pressure tari gradi baksa serai tongo naidi bo thumung emon ka hamjago thungnam jungjago phiaba bini family pressure bono thumung go rohnan musungja bono doctor se sanam senai po hingke amti hai jagarago bo mentally pressure ngodo bon bagi bo kabang ma miss mane step hamya wo thangja tingo hingke bon bagi no sawo chini guardian no koina musungo pulia hingke ke no jani serai no bini talent boro naigradi je jaga bini talent tongo asamungo nang bono godal didi kaisa kok te kaisa kok hingke je mansak sini je mansak bosakni kolom tui at least dino kisafane khimdi hingke nini mind and mental mane ekdom nini wansungmung te nini belai kaham nai nini sorry ekdom kaham nai bon physically fitness bonang kaham tongnai kaisa hangka nai de jeng jara thung tongnai rok borok lumani belai kom nai di jara ekdom khela dula be tongnai borok belai lumani kom hingke omo haino nung puila hangke nung thumung ba gedal di jaman sak jara thumung na hamjangnai thumung ba ekdom gedal di hingke te kaisa hangka chini tabuk sikla rok nai kabang ma nung guitarist mano keyboardist mano drummer mano epore nung singer mano actor mano kabang ma tongo phiaba nung jodi nini hamya lama thangye jodi o lama phage hangke salcha nung ba success ngi basai mane bon bagane ang jotno sanamo songo narok ayang uyang hamya lama ba gedalye oi je kaham lama orono yapri sei phadi nungni future success ngai omo hatta dalai kaham ko kita kungno ang tebe sunga nang suga nung to khorok sar cham mai kereng ja na sam hafal wai kang ja hai bang ne ang lokoron bangai sung thai be klai ja no ke phane rogo ni je tabuk je kaisa ya prena hai to mana age ni simi 2016 simi je sam hafaro je koboro sam hafaro ya prena hai to mani phane thina rogla mu thai kuno katal project rok kerengai thangani hai ko sunam jagai tongbo thai kuno project rok tong sini ai to lokoron ma sai kana yes belai hambai kaisa hangkai tabuk prai ani khorang bai sabjak 10ta ro cross khaijak tongo hangkai boni bisingo kaitham kaibri music video release jak koekta hangkai kani channel maimi production hangkai te kani hangkai abo je producer rong seman channel por bofro release khlaina hapono reject tongo hangkai bos kango project soli tongo ekdom kaisa ma satu project abo direction khlainai chini ndakro sal ke bo already shoot choli tongo odang modek njak ke shoot paya kho abo cheng buskani man logo release khlainai ni target ke abono kari bo chini film project rogo bo kok salajak tongo aro rogo bo samung ronai ang ke omo hanya ro samung to kabang mana choli tongo haipana uko shooting choli tongmani bagai amsek joto releasing ya khota ke bos kango to phainai no ga ang je mansak to ang omo hai baito gedali thana thanai samung baito ang gedali thana thanai ton je mansak omo haita angke balai ka hambai angke omo thai khai thanibo kabang ma sini oro phai nograi engai kaha kok sai krang jawe ka borok joto no sawo je thai sna phanu mane eso porfido to imai kinro nini ke botai ro ke porfido dang to wani sakthar mane nini music video ro sna thani go wa motai album ro khai thani go bontai ke nini rang je bhai mani no ki phili to wani bontai sam batang na hari to wata kaisa hangkai chini tripura to sana thaga hangkai kokbrok sanai ba kokbrok rosa mono khanai
belai kom hin mano sing jodi father hastano nai compare khagan kai borne kaisa kaisa video 5 million no cross khlayo kai jodi romdi tabuk sing chini kaisa music video 1 million no fan crossing yang kai to abo kaisa views time yakha watch time ni bepar tong bon bagai sing kebang ma chini tripura hasteo rosab nai tongo purani ni producer tongo channel malik tongo ko ma actor actress tongo samung khlaile tongo phiaba jodi chung profit no naina thanga kai chung kubani haste bai jodi wa chule kai chung belai kom mane tam sanai amo haire sang ma sang bai dali tongo simino nungni ni mane live bo nung kubani income source kore sai thanga ni ga bo kai belai khano an bagi hinga kai kosto haini wan chu wang tam male chini naine se belai kom kai ni watch time kom mane ni income bo kom nai ga a khetra no chung belai tolak leg jakta gai obono sing mane wansu thai kaisana ang sanan mo sung angke tabuk to at least sini joton thane no mobile tongo hai deba boni bagani angni ji sakbai thang gai chini kok bor ro samung phagi angke bo moji khana tok thung moji khana tok ya moji nai thok tu moji nai thok ya ese nung chini do phani bor no hamja ka angke nung obono waisa pano nai di te je mansa channel subscribe krai de obo angke norok ni joton thane nang koimu ngai se chung trusung truk kisa saka kai man nai omo hai tai ko belai ke hambai sini nograi somit tebor mani koimu no joton sini takuk tebok chung nara jalai jin nai to nai sini u panda no ingkha ang tabok borong boni sinaja music video hai ko youtube release khai tong na pono sung lokorono nini sinaja video no program musu do okay belai hambai ingkha sung tabok boni music video sinajang no sung nai ne lai nai no nai to nai sini u panda no soya sari Matibu barba aseng nai tongla bono kantere aseng muchangla Chamatibu barba aseng nai tongla bono kantere aseng muchangla Dignai samutika nai shagno bolaye ufilai na shigui himui thantero Dignai samutika nai shagno bolaye ufilai na shigui himui thantero Pogi maya nini camuti bubano pogi maya nini camuti bubano asnai toke mutai batagla no gui kobor ancalan oh asnai toke mutai batagla no gui kobor ancalan Kapang takuk te song dong nugui ni man khana boni nai tho do sab nai tho yak bai snam jak khorang bai sab jak engke sung mutai ke nem sini usrai srai panan sing te nograi ro no sung tobai phno to no sango kam ko khai ke bat nang khong man ko ro no engke tabok ang sini hai na hai sungani musuk nai sini nograi sumit to ang belai koro jaga nakadi sini takuk sumit no ang hai na hai sungani musuk je mutai sin tirpa hasteo khoroksat nang tirpa selangai mana mutai sin tirpa hasteo nang bomno sajaku bom manai no sajaku mana samung humung kata special sin tirpa salang bising mana samung humung means Zefana sai kena nadi ang gengke ani ndo sawana puila gengke samung humung to samung mana samung do tabu sana thaka angke especially chini sigla romo nang koina mosungo mane sing tabu pori paijar ko mo borok tum ang mo tek kise mane ko bangke saje bana bo samhuna hamja angke abon bagini kise kok bangri saje bana karon chini sigla ro ko bang pori paijar ro angke joto samung khainani bagai mane gosia yakaba abo mane mechingje dangja ba bini mane saksak torjang mane bagai dangja 이게 저도 좀 딱 사몽로 나나 타간 거 사몽만에 사몽로 아로니네 사몽 직원 당동 사몽 고tor 당동 번호는 단 아이디 번이 바게 니니
je jagao nini mane samungni mullo nung mano bo samungun khaidi nung aro tabo khoroksa bo BA pass khlajak MA pass khlajak haipano bo tabo bekar khu bo tabo kuno job maya khu gangai tamung nogo thangaya koi bo ba para thangaya koi bo emon khai nini parani nini culture ba emon khai gadal yangui tongo jahate bo ekdom pori thangjak bole gangai bo tikja sima bisingra nai pore boni tomong samung kisa get up set up alada ang tongnai ge ang sana nai ma gangai nai di nini samung mane samung no nung aro samung chikon samung kotor ni taman sukdi hoito bo pori paijak phano bo khoroksa businessman ngui mano bo khoroksa mangso bekar phalai panung mano khoroksa dogan le phanung mano khoroksa auto driver phanung mano gari driver phanung mano boni bage samung mane samung no phiaba nung omhai samung khlai di je samung khlai nung bui bai hamya hinjagya jat mane sikok samung rokta khlai di buine thokanya jat samung ta khlai di tei omhai mani ta phali jeta phale chinin do pharo keleg nai jat ge mane samung gang kai te tam sanai ang to mane an laiba ang joto samung khayo mane an thane kuno omhai kre kotor sikon kre ang joto samung no khayo boni bage samung mane samung ang joto samung no hamjago phiaba omhai samung ta khlai di nung je samung khlai to keleg nai jat te bui bai hami hinjanai jat omono belai hambai ingke chini siklarong no kha thang saro ne bangai ang paithak digi chini panda no tong thangai sinai chini siklarong ni bangai te tangsa rasawan ni bang yang no ko ja mo samung ni bagi phaijak ba ate sahan hai samung ki phainai samung obo tam hinai or samung khlai tane bo belai ching hard work khlai ka okay chini sana thaka ngai thaching du sama hai financial bele problem kha karon kaisa music video short khlaine ni record khlaine ni ayang thana travel ni bebar tong bele rang puisa ni bebar tongo boni bagai or samung ni asu habli ya ba sing or samung je invest khlaime ni boni 50% rang phaya ga haiwan ko kre te tangsa sang sa thang sawi nok te bom tai chini do phang to de no gikha oh no gikha no gikha oh no gikha komla kormo hai tangya sengai thokjakha no gikha oh no gikha no gikha oh no gikha komla kormo hai tangya sengai thokjakha la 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 pelai ka hambai sini kapang takut te buku nai tong nai rong no te sini oro camera ni phataro tong janai sini gitar tanai takung no belai ka hambai ingke kapang ni takut te buku song seng belai kene khatung jak muthai ke sini upanda ni bising te nograi rong no seng sin panda bo to wei sini nai tong nai kok khorang ni nai tong nai takut te buku song no muthai ka kaham message roi mon bang seng kha khayu thinang ro bo te sini upanda ni bising te seng lukorong no kisa phanung parangani mana thung tebe seng mutai ni thani amotai phanang hai kwa seng yoni phanang kha ang pai thago sini u sini ni nogre okra phai shop phai ja sini sumit ta ko sumit no ang lukorong bai kaisani ni kathar ba khabai lukorong no bai ke ham pai ni phasing no thangai ma kisa kok kusar ei kanang tadi ko isa ja pulano hana haitesa paithang ni hambaya faro ani yang tongnai debragala tongnai tini takukno angkai te nai tongnai rongno ang sikla rokno koinan musungo norok hamya lama bai saldi thungmungo faidi rasamungo faidi musamungo faidi te chini dofani bagai norok samung kaham khlaidi bono ani monorong thani koimung angkai omo hai samung ta khlaidi je samung khlai chini dofa kelegnai emne se chini dofa tagu kelegjak sing belai ke bun sulai tolau kelegjak boni bagai sing siklarok jodi tabuk kaham ke besawai samung tang klai hangkai chini next generation rok tei bu kelegi thangnai bon bagai tabuk phantong sakno sing
mungsa khlai klangna nangnai oboni bagai जों tabuk siklarok hingga hangkai da kubuk sakau him tongmani hai jodi yapri kasle ka mane no kesasanai sudah hap thanga hangke kesasaklak obo kaisa example bon bagai जों omo hai lamo ni himna nangnai je kaham lamo himui chini dofani bagai mungsa khai klangnani bagai ni ang norong thani joton thani paithakni kesarmung kesari jorok joton na hambai belai ka hambai sini no pandao phaiman bangai takuk semina hai na khapangni takuk te bukuk song sini kokkorangni srai pandani bisingte jing hasteni joto sikla hai ba okra sakra omota hai sijak nungjak lokorongno hai ko takurno sing orotoi phaijak nongni bangai specially nongni bangai jate nongni pesabetei hai ko ganar gindini serai khonai no baike hamya manai bai kateroi tongmanai hai ko baike borno ketalwan chong to manai hai ko baike omota hai sreng mungote be khathang sarwani जों सिनि नगराय अख्रां थानाय बेलाय के सिनि जानाय दङ अमथाय हामिया मानै बाय गोरोङै दंनाय रंनो फोरोंबायदि ब्रंनि मथाय के फोरोंगानि जों गोबां मा ते बेलय मा खायनाय अमथाय गोबां मा मथानो दङ जे माफिया हायका अमथाय बरक फेमरक बरक रबाय धमकी रजानाय रबो दङ गोबां मा थायोनो रिहेब सेन्टार खलक फानो बरक धमकी रजामा बाय पाब्लिसिटी बे खाय मुसु जे सिरिं मथाय हदा हामख्रानि बाङै साम खायमा तंगाय जाव खवै खायमा तंगाय जाव अमथाय के हामिया मानैबो सफायका अमथाय के हामिया बरकबो सफायका सिनि कताल जेनेरेशन छि कमाय थांसिनाय अमथाय जराव सफाय दंहा जों जे नांमानि जों तंगे सिनि नांमानि न जों मावैबो फलेनाय अमथाय केने जों सिनि उसराय पान्दानो सिनि नि जरातै जों belai ke hambai nai tunai takuk te buk sono belai ke hambai ang komol jono te